Pakistan. Evangelist Ahab Nasir and your good lady Rahat. Praise the Lord. Welcome, welcome, welcome in the name of Jesus. Hallelujah. Jesus Christ, our Lord and our Savior, and also He is the head of the church. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Taile atua ni ia vano taua umwhai ona mātou mafuta mau tangata. Whai ona mātou whelua ila rui wholo malu, mātou pepese o vi inga o mātou whalongo ina o lo tātou mafuta whatas. Whaftai lo aua I mai lo mātou tua whaftai tele. Ia o mātou sauni fo ilai whalongo atu lo wheta lai mai. A hao I mātou ia whamalo sia I mātou. Nei fo I vai tau mātou mata atu o leo toi whaingofie. Ai mawhai ora mātou tutu. Hallelujah ina ua e whesoa soania I mātou. Hati na ai mātou lau upu le atua. Mātou saune te lia ma le loto maulalo ma le loto whawhetai. Hallelujah ina nei avanoa la e wheta lai maa o ai mātou. Whangā mai au se me whinga ruanga le atua. Riswafo ke riso Yesu. Amen. Amen. Praise God. Ia o le tai au le na mo I lātou le sa online ma tai au ia le la toi whamana tua tūre o le tai au tātou tala noa I le pata pule o le tangata fia ai le fia inu le ami o tonu o le atua whai mai o tangata na maha ona amen ia la fo tātou mamlama ma nei ia le upo le atua pe o le whaso mai le ngang pa ia le tai au e le mawhai ona maha ona se tangata pe ale ai se longa tau sami se longa tau mafa whato ai lo wo o whalangona na ia e to avatu mai nei o whafkai au kamao e fuala le maona I le fia tau sami e foi le si viu na whailoa le tai au e le mawhai ona o ta le liu e talia le mea ai pe a whai e yese mea lai tate nau iai a nau tangata e ona tiu te mo ona whaiva e fiu e kau whamalo lo mai se I whai mea ai le ai a ai o kou le ai a ai o kou e le tu whale nganga. E le mawhai ona tu ua tangata le mea le nau iai. Se longa ua ia talia ma ia langona ina ua fia ai. Hallelujah. O lota fia ai ma lota fia inu. O ina ta tai e loka o langa. Your life, our lives. E ka kai I our behavior. E ka kai I o tātou o langa. E ale o tātou fia ai ma o tātou fia inu. Amen. O ia la tangata fia im fia inu la mi o tonu le atua. Ia tangata laki manguia maonga. Kumuranga kanga I mea ai mea ai whale nganga. Ia I le tū whale nganga mo tātou lau keusiano. E ta tau no tātou fia ai ma fia inu la mi o tonu le atua. Fesili loko au oe. Ako peke re fia kausami whale nganga. Ia la wa e kali e ku iai o le mele iai mo kua ngau wale loto e. Amen. Wale se le fi ai o mane e fetarenga Yesu o na ilo le Yesu o tangata soifua uma soifua fonga le fi ai ma fi fein le lau tango lo Yesu fa tu se yele me moni ia fa pe na foi le nau tangata tau na fi ai ma fi inu la me tonu le atua tangata ma ona la na e ma ona le nganga e ma losi fa le nganga haleluya e tama ainga fa le nganga ia o le winga na upu ma ona ala fi finei ai sina mata upura tite fia faso tu ai pe ama se lua tu o ia sina afai tu la pe a ia leua tam fai tu watu lu mai singa tama ingo fa perkangia ingo fa palanginga o le tam fai ati na ele se maftanga lata mareli na le ati na ino ole maftanga lata o va lata ia na pauna le upu e tau mo fa Samoa le upu le intimacy o le va la lata ia ele o mau le se upu Samoa e tau fa Samoa ile le intimacy o le pauna le upu e fa fa Samoa o se maftanga lata ia e te lata e mafaina tau le teule o le lata mai e mafaina tau le fia mo Yesu o la lata mai. Hallelujah. E fai tau fale o lola le o le lata mai. E fai foi na tau ia se o tau le lata mai I. Ai ai la le si mea e siliato na whamatala ina le upu lata. O le
ia I loa se maftanga fo le o lai pi fantas. Praise the Lord. Aso me lau tusi le tusi na lo tusi e fai tau neva yaso. O tato assignment nga o ngiva yaso. O lo foi ka o la onga vai kemi nge ka wonga o ka maki ma avengi assignment e fai. Ia ka ko assignment na le fa mo le ka ni si Yesu. Hallelujah fa peses o foi aku lo kwa o mai mani assignment. Le ai ke lo le atina ina le ola fa le nganga. Amen. O le atina ina le poto ia e fa penala kuskaidi. Le atina ina le ola fa le nganga e fa penga fu la kuskaidi. Le atina ina o le fanga ina o le tino e fa penga fu a oto ina ya so ye fongo makai o mai pe lua mas. Pe famas la fi mal piccolo ia. Hallelujah. Akasema fo folko ingo o siang fanga una hiki. Tu si lalo mauia e soto tolu. Ona mo se feino tato taimi ia ai o tato assignment lea e te alo fai tau e soto tolu fai posu e fai po fitu nga sumana iva mo se feino tato taimi salamo ono tolu fai mo mo le valu Filipi tolu fai po fitu nga sumana lima male e peru fa fai posu fa ma anga sumana ono o tato text nga e fo le anga e fai tau ona e maua inale le mele e winga tatum tau developing intimacy with God ya tina ina ya tina ya tatum ma fo fo upo ya tina develop pe fau e le se me fone ka fo fa pe wa o komeki e lungale e a tina e lo no winga ye le me tatenga yoye e fa ya ya ai mana yana na tu sina fai tau lo maota malo lawa pa fa pe te ure mo so time no avano ai au te loa tele te mi avano a tato tu se fai tau de fine salamo e fasu malua salamo e fasu malua o fai mo praise the Lord fai mo ya malelua le fai tau natu fa pe no fai tawina le tuai e fa pe ona nau le ai lai vai tafe o lo fa pe ona nau o lo wanganga ya te oe ua fia inu lo wanganga I le atua o le atua soifua o afea e o te alu atuai ia I lo ai iau I luma o le atua hallelujah I le fai upure nae e fa e mua il NIV e fa pe as the deer pants for streams of water so my soul pants for you O God ile ole upulea va lata po ole lata ole intimacy e fa nau mele upuna ina ua lavalo I loa le lei o se tangata ole tele o teimi e telua mafuta ai ma le tangata ma I loa ai le tangata na ole lavalao lo I loa ole upuna le intimacy e masano le fa ngai le maftanga fo le fa le wo maftanga fale ngali e tau lo le upule intimacy lo no winga wa yeso tanga sili ato na la talata na I lo tso ngala talata fo le pe melen fa to la fa tu sa nei o le maftanga la na la talata e mafua ina ua lava le leile lo o leisi I leisi tangata fia kausanga ngalu mafuta ma tangata na pe se furu kausanga so ma ko lava le yalo lo yai o na winga me uma hallelujah so ole lava la lo taimi e lo ai le stangata o inae e fau mai ai le upulea o se maftanga lata hallelujah ile atua ole mafau ole atua tu lo lava le swafa le atua po lo na fina ngalo po la na plan na fai le atua na create le atua le tangata ina ia maua sala maftanga mar tangata le na ia fai ia mafai ona yele la maftanga la talata mar tangata na ia fai o le purpose nga ngalenga fai le atua tangata ia fellowshipi ia yele upule o le intimacy lo na winga ia fellowshipi te mi uma ia la talata ele o peo le tele o la talata le ia ina ia la talata e tau mate vole
Pe tau mate la talata na o le la talata le na plan le atua. Ona o tātou whai mai, na whaia le atua tangata ilona whaatusa. E troa mai la le attention o le atua tangata na ia whaia. Ina ia mawhai ona maua le la maftanga lata lea. Lea lai maa sansau le atua whailoa i maa atamu o la iei atamu i to tono le mamalu o le atua. A le mamlama tātou tala na ngasala o atamu. Alua tulo atamu i fafo ma le me ile mamalu o le atua. Ule o toi o atamu le me lea. Ele mamalu o le li. Ai o le whamo e moe na o le atua. Ia maua maftanga lata ia. Ma le tangata ia o mamao tele atamu. Ai lata mai Yesua. Yesu le lua whatau sanga taluai. O le Yesu le amata mai ai tātou. Lono winga le whamatalanga. Lea ua umo na osi le whianga inga ua toe whale leia Yesu. Le langi, male lano langi i le toto lona sātou. So stangata lava la ua whaatua i le atua. Wa yaila e tatau na foi mai le maftanga la talata lea. Tatau na toe foi i le mana onga o le atua. Ina ia maua la maftanga la talata maia. So o stangata whaatua la. Ataria tangata Yesu ve mauna li maun whaola. Ia ona tari tonu. O le ua ia i to tonu le maftanga. La talata lea ma lea li. Hallelujah, say amen. Talo follow to all my fire, my mafkangam. Praise the Lord. So le mana onga la le tua. Le mana onga le tua mo la na fa na we ye ta to le o mona ia tongi o laina. Ta to le o mona tongi o laina le tua. Praise the Lord. O le mana onga la le tua mo la na fa na o tongi o laina. Ia maua se maftanga lea maia. Mo le sila fia tātou ainga o le atua. O le taulangi tātou whanau o le atua. O tātou o ainga o le atua. A le fesiri ke le o la ngona tangata o la ela talata i lonu tama. O iese whala ngona o tangata la ela talata i lonu tama. I lona atua. O le winga la o le tātou mata upu le awhiawhi nei. O le mana onga leo le atua le ua mai sao a mola na whanau. E fia mafuta le atua ia tātou. Whailau tuau e fia mafuta le atua ia oi. Amen. So le atua fia mafuta ia tātou. E ise ke mik whanau ko wai fia mafuta i le savai. E ke fia alu i o le whalela le langa le ke fia mafuta hai. A ume foi au ku ko ingora inga fia mafuka fo. Ta tau ia fai tai to lua la mau mai le mele fai ku ai a. Ia ngala ne pisa. Hallelujah. So e fia mafuta fa na u matua. E fia mafuta matua e fa na. E fia mafuta tane la nava. E fia mafuta la vai la tane esa. Ia sao. Ai fa fera le atua. E le fia mafuta le atua. Te lo le atua si le ko fia mafuta ia tato. Say amen. Ma ko fia mafuta le atua la nga kasi le me onga na le fa le atua tangata. Ia maua se mafuta ia. Le la mafuta ma tamo la tu le atua le se so fa le ko ngwa kam. Hallelujah. E vala watu ai pe foringo mamau. O le atua fia mafuta. Fai vata si tātou le atua fia mafuta. Amen. E fia mafuta ia. E fia mafuta ia te oi. Fia mafuta ia te oi. Ma oi. Hallelujah. Ai ene fesini fo nele. E fia fatula i le fia fine. E fa pe fea. E fa pe fea ona develop. E fa pe fea ona fau le me lea. Pe fa pe fea ona fau le au. Fatu o tua po e taritonu le tua inga mafutanga lea. Fa pe feo na hatina. Ele oko meki sau le atua mafuta. Hallelujah. Le ai, e ele ngā luenga le tangata whātua tua e whai. E ele ngā luenga le tangata taritonu e whai. A le ai la sau ngā luenga. E ma whai no tautala i le atua. A o kere o laka i le atua. Praise the Lord. Ia kongo ai foi i masange whai kalo ngai ko. Inga malau mako ia so ia. Yo vai o mamau mawalunga me lo e fio. Tango fia tangata mawha mamau me ia i le atua. A o le atua la talata. Praise the Lord. Ele eise va o le atua mar tangata whātua tua.
So le atua la e fia mafuta ia oe. E le nao tangata li fia mafuka e fia mafuka fo le atua. Alfe sili, e fa pe fea. Hallelujah. How can believers develop intimacy with God? Fa pe fea o na hati na e le tangata fatu o tuopo tangata tari tonu le la maftanga lea ma le atua. Fa pe fea ngafai. Ia leo tātou lo nei o le atua fia mafuta wa o mele ngafai le atua tangata fia mafuta. Ai fa pe fea o na fai. E le o ko meki sau le atua mafuta o tangata. Le ai e fia mafuta o le ua sau le atua o tangata. Le wa saule atua tangata hale ya keriso Yesu le yaru tangata ile atua le la wa umana fai le atua le lengo tātou mai hale sa taulo keriso pe o mo ma wertus pa e mai tu se kolose o mea ile langi ma me la langi o umana fa le le toto lona sa tau so o ka ko le le na male o le taimi la fa ma wala lo tangata matalia Yesu ma ola ilo langa fo hallelujah. O mangkua di si usonga fa ko fa kalo me e fa se fa fo langa le mama fukanga marko ingo. O ke le pos ko ingo fe. So stangata fa tu ia ilo nga le o lu maneli. Vai so lo. Ai ele nga lu nga tanto we fa. Se so e fo le la tu si le yop. How to develop if I pay fe ona tinai. How can believers develop? E fa pe fe onati na e tangata territory. Tato wola i tuspaia. E au maingi ngai fainga lai e ko kongor kuspaia. Mangi ngai ai kia lai e ko kongor kuspaia. E lo em fai unka ku ka ape ko le fefingi. Alo ale o kanga kai fa wele intimate sire male ali. Praise the Lord. Yopo e lo suma fitu. Oi, yopo lo suma tolu. O fai upure suma le lua. Fai mai fai suma lua. Ua ou le alu ese foi le polo inga aona lau fonga. Ua sini lo utausi ia fionga alona fafonga. Ia usauninga. O le tala tama alone. E le mawhai o koe alu ese o ia. Hallelujah. Mai le upu mawhai o na tuina mai lau fafonga o le atua o lona winga o lona ngutu. Lau fafonga e le o lau mata. A o le fofonga o le atua na feta lai mai le atua so se upolan tu le mal fonga le atua fa mai tamalo e le to eru ese yai le to eru ese lo na winga o le ia tausi polo inga ia e le to eru ese mai I polo inga a ona a la fofonga o le atua fa mai ua sili lo na tausi I a fionga le atua na ilo le mea la mana o yop te lo le atina ina o le maftanga la talata lea o le tatu ngaluanga e fai o le ola I le upu Fai mai opu o te le toe aru ese mai polo inga a ona lau fafonga ua sili lo tausi iai. Fai pe feo na ti na eri tangata tari tonu le la maftanga la talata ma le atua. O lo tātou ua o le ola ina o le upu a le atua. Me foi len fai mai tā vita o te teula ua fionga I lo loto ina ne ia uanga sala ia te oe. So le mafuanga la ina teu ia auanga ia ngasala. O le mafuanga la ina tausi ia maua so tanga la talata le. O fesili la le fefine fa pe fe ona ti na el tangata tari tonu la maftanga la talata male tua mua tausi a fionga le ali si melo au pe fa pe te lo faileli o te alofa a fa mai Yesu a fai tau te alofa mai a te au kausi era up fai mai a au tau alofa mai a te au tausi ya upolo inga Lona wingo na upu tausi ola I le upu ale atua. Vai kau ngeu kako yeu o se amin o se vai kau whinka. Tere tangata wa afisi whapenge le lotu. Ai le ola I le upu. Te lor me silon tahu le tua o le ola I le upu. Fai mai opo o te le toa alu ese mai le upu mai polo inga o lau fonga. Wa sili lo tausi ai a fionga le atua. O le atina ino tanto maftanga lata o le tausi o le upu le atua. A e fia la ngona ina atili le atua o lai le upu. Praise the Lord. Ta alo foi lo toa mai fai ai. Seki ala kamare. Seki. Koe fai le sio kwa oi e a makakulangi.
E malama tātou leo tātou mata si o tātou tunu e tau o le tunu o Kerisiano. O le whaupunga nā le ue lungo Samoa. O le atunu o Kerisiano. O se mea lenga ka o Kerisiano. Langa e o umakanga whasa. A ele o le Kerisiano le mea ele o le Kerisiano le alu whasa. Peva iaso a ko ka alu whasa. Ka ke le liu Kerisiano. Se me. Ele liu Kerisiano se si pe alu whasa. Le ai whako aliu Kerisiano a pea. Pea ola i le upu matalia le upu le atua. Whako aliua i le ole o tangata na. E avea ma. Kerisiano. Praise the Lord. So, e whape whera na tina e le tangata le la maftanga. Ina ia lata la maftanga maneli. O le ola i le upu. Nā le ungo na whamatalanga. Tātou whaia le mele whamele. Ma Yesu, o i tangata e whaalongo mai ma whaile mele o te whaia tuai. Ia, whaatusa i o tangata poto. Whaulo na whale lunga o le papa. Hallelujah. Tō mai o wanga ma ti munga ma tā whenga ma sau le whale lea. Ko e awhi apa ulalo. Aisea, langa o lo o whau lunga o le papa. Praise the Lord. So, a ula o le whale o le whale. E whauna o kako o whale lunga o le papa o Yesu Keristo. O alang ka whenga e o atu lo maota. Ele o ka whenga whole ua pā. Mene vai ka whenga e o ka wholo. Po ua pā kure alia po o kere ki munga. Lei o vai tawhe o me whai e tangata i ate oe. O mea e tutupu le aso ma tutupu le aso. Amene. E laku lau mo o a korkoro ai e fo i mai ko e lua. Ia kasi ngā ka whenga. Hallelujah. Ke laku a wha mo e a kore ngiule. Ke laku a fo i mai kore ngā ngiulesi. Kasi ngā ka whenga. Alu lau me tua o lo a totolo ai e foi mai ko e kasi ngā ka whenga. Ele palau valeses. Wale se kupulo me whapenga alu lo mona ngā wheku. Ka rosia ia whanga o i whoranga ka pese pua. Ka rosia ia aima. Ma vai le halu ar ka rosia rei. Fa mole le ainga o le atua o le atina ina o le maftanga lata mo le atua o le ola i le upu o le atua. E le o le tauloto ina o le upu o le atua. Mo tatou mata ia Samoa, whanesa i, whanesa ole, whanesa. Sa o kala le spalangi, wako ka vale, oh, nice tempo, wako, nice tempo. Ko i ofo palangi e ko ki whanesa whasoro ako. Whalonga kunga lai pingi resiris. Whasi resiris. O le tāhu o le olanga o tanga. O le ola i le upu a le atua. O le fisiri. Whapewheo nati na el maftanga tangata i lata i le atua. O le upu. O lo tau si tai i le upu a le atua. O i nāla tat whaalongo tua i so. Ko a kumu ka kouri ori. Praise the Lord. Salamo sulima. Ia on sai mai se e aku ngai kusi ia. Fai ko ama kusi fo ilalo fo mori. Salamo sulima. Salamo sulima o fai upu e mo mua ngai le lima. Ia ne lau ko pe akua. Ia vai oi e no foi lo fale tafa. Oi e maulo maunga pa ia. O le savali ma le amio sao, ma ua fai le amio tonu. Ma tau tala ma le whamaoni lona loto. O le ua le tua i fua i lona laulo whaiva. O le anga i le late tua oi. E le whaatupu fo i se mea e whaaluma ina ai le ua lata mai i a te ia. O lo ino sia ia le ua le anga. Aivi ia e ia o e mātatau ia iova. E tau tō ia i le mea e tinga ai o ia. Ai le alo ai. O le avane e ia ana tupe whai ai. Ai mai kaure le ina sa lamore nā. Man tua le tau tano e tali fesiri. O le atina ina maftanga la talata tangata ma le atua. Mua ola i le upu le atua. Ustai i le upu le atua. Lua whafonga le fesiri le whaisalam. O aie mau whatasi ma le atua. O aie nofo le tu le whale fta whai o leli. O aie tatau, o aie tanga i le mamalu o le atua. Ne la sau foi polua. O le sa vali ma le a mio sao. Praise the Lord. Paunga ko ngaka e kanga le mamalo le atua. Pauna tangata i loe mafuta ma le atua. Ia ile lata lea. Ele maftanga lata lea o lea. Tangata savali ma le amio sao. Ma ua fai le amio tonu le ntatu tala noe na le la. E wha amalia le me whininga loa i le atua.
O le amio tonu na. Lona lua, lona tolu foi mai, matau tala ma le whamaoni lona loto. So se upo e whai o toi ngata lea, e sau mai whaforon fonga, a lona loto lai whamaoni ai, e moi o le mea moi ngana ino loto. Ke alofa ia oi, le tono le loto mea na. E le koe ngā alofa foi, ke alofa ia oi, ngā o lau nguk. Ke leo mautala nei vai taimi ngā o lau nguk. A nei se moi ia. Fatalo folo to ama fai o ka ua lai fai mo ele me mo ia sa uma faku me fa fena tinai fa fonga fai me foi poto ole tua I fuolo na laulo faiva ele iska ngaka ka ku wa e lo ela talata ele li fa pe fe ona tina ele maftanga la talata tangata male tua ole tau tua fai mai tala al fai salamo haleluya ole tangata e mau male atua la talata ile atua e mau falfta fai ole atua tangata sa vali male amio sao haleluya lua fai le amio tonu tolu tau tala male fa maoni lo noloto fa ele tua I fuolo no laulo faiva o fai ngai pe no fai atu tato ole upo le atua e mai ngai ai kia lai le upo le atua e tau te mamala mai I le atina ina o maftanga la talata tangata male atua o fai au fo ia male atua e le mfaingo ka mo e fa solo a koma ka ala I fo lau pika u kau ka mai ia anke ia le ola kalaka I fu ele ali e alu le aso a koa ke le kupala vale fai ngai ro upulele ia la fa fela ngala kalaka nga ko nga mafukanga yo fo ele a fiafia mai se faz ka kulo ko e ka mai lunga le vange mungi mai la ka soka foi na loko le vanga re ai sa awa anu la so a ko ka kala kule me ka kala mai le me ai ora fia fica kala mai lo ile tu alwa ko lo ka kala nga a pili mai polo le fa pe fe ona tina el maftanga la talata tangata male tu sa vali tangata male amio sao la lu ngole me faile me sa o la mesa o le upu ne atua tau tala fa mahoni lo no loto so stangata tala no molesta ngata tala no e moni lo no loto le tala no fa o le fole pe ka fa se pe ka fa valea nga la nguko me mo ile kongo no loko wa tele tangata tala no fa pe na ile ngutu tala no fole le ata fa pe a o me mo ile lo loko la ki nga esa en fa ka lo fa ka fa pe allora le loko mo kwa akingu mera le fana ule tua fafo maton tartalo mailo wow amen hallelujah praise the Lord me fana utua ina na manuia mailo matutupu ni me matautia I tangata Samoa ona e pe na ole na mafau ole tua ole olanga ya so uma e ola ya moia hallelujah umone asoa nga wa kule ka makiki ka lepe kule ka makiki ka eia kule ka makiki ka lo fai ngai fa ngau Samoa le experience le fai ku hallelujah lang u fa longo fo yaso ia amen nga wa kule wo le ka lepe ku ngu ko le kiki ku o le pala vale ku le o le fiafi ta lo to fa ta si salam mo praise the Lord. So le atina ina le ola fale ole atina ina le maftanga la talata tangata male tua ele tua I fua le laulo faiva e sa vali male amiosa atautala tautala la ngutu ai moni le loto fa mai tala la apostolo awone I tatou wa lo fatau ole upu male ngutu a ole a mio male fa mao a fai tangata le te alofa e me sau kom praise the Lord hallelujah fa mai ole tua I fuolo na laulo faiva ole anga le late tua oi ele fa tupu fo se me fa lumaina vai o ke lo ole telo ve singa e vai termine ma fu kwa o me ve si le mono kwa vai ko fa inga lenge ya fa ele lope ai longa ola ale o pisai vai ko fa inga le wo sopo mai o makau kiel melo ye Samoa a ole fia la talata I o tangata I le atu
O le atina ina la o le olanga la talata. O le tatou ola i le mele fa mele fe pa ia le atua. Salamo lusu mal fitu. Ia fa mau foka ko kusinga. Salamo su lima fa mo le lima ma salamo lusu mal fitu. Fa upo fa. Nela fa tau ina tua fa upo fa. E tasi le me o wole atua ia Jehova. O le mea lava lea o te saili atuai. Ia o nofo i le fale o Jehova. Ma o saili lona manu. E fa pe feo na tina ele mafutanga la talata. O le manga ia o tau tinonga lea tāwita fai mai. Kasi al mele o ke ole ai le li. Olea. O le mele o le saili ai. Ia nofo i le fale o Jehova ia so soli. Amo ia stangata e. E oifu le aso le fia sauru fale o Jehova. Ke ora vai kauna nge o kaule fio ka fare Jehova. Praise the Lord. Aka ko sa ili farsa kaule o ka farsa. A fale ngau Jehova. Aka ko sa ili fale Peresipi o ka. Fa mai ata vita e fa pe fe ona tina elo langa o tangata ia la talata ile tu. Fa mai ta vita o te nau o te no for fale Jehova ia so umoro wala. Ses fa punga o ke fia anu fale o Jehova ia so uma loku la sa ke manga o ke anu ka au ngofo le ai o ko anu fo le fia aso lua o ko anu fo le aso lua aso kofi o ko anu fo le aso kofi aso uma fia no for fale o Jehova ia stela foi mai e ala fia no for ta vita fale o Jehova esa ili vai kaunu nge kare o fa fika out haleluya kaune fior ka fale o Jehova o ka fior a fale faile pinko ka ke pasi mai sia fia sore ngai lo maku fo ina o fa penge sa fa fai lunga mukia ona maku ka hofo sore ngai lo maku ai anga fa apea la se loku asa fa lunga mukia se mangu fa apea ka o ke le lord fa fi au ngi pe se ma fo ai maka ku ka sa fa lunga mukia a me la le se le ke pa al me ia mau singa me ngofo kwa chuchu da fainga na le manga ya o so ya ingar me no ta inga e ati na ele la talata o tangata le tua ile halu falo Jehova o le si me ngo falo ngol experience o tangata fai mai sidi ku ngofo fale ngai lo le alu loko e ki nga fai ai ka ngofo fale sa o loko o fe ar kus pa ia o ka mai ngame ango for fale nga ki apolo me a saul fale le tua e fa ta lo fa tu le stangata ne te o fa no ko pe o ka o mo wa kun me le ko e wa ku ma le upo le tua out fa malo lo o le upo le tua amen la ngor ma fo fo ngo ke ni lo penga fa fo ngo ke le o ke mi fa lo ngor kala nga si dia ku ngo for fa mel ma fo fo ngo tanta e sa o ai le loto e ke yo ia ele se no ko sa o pe ngo for fale le ai o le fale o Jehova sa o le loko aisa langa o le upule fa fanga i tato fa talo fo lo tsa ma fa o ke le ko misi fale Jehova amen o fa tu sanga o le tino malenga e se al finga kakili hallelujah masa ne faila utala wa o totele wa o te fel wa ila wa o ke sau isi a sole ma ku ku ngai ka foi ngo foi il ka longa la le ala ngo ka ur pinko ele fa pe kusiro ka rimar pinko ai o to inga tangata mar to inga tai me fa ia a fa sau ninga va ia so haleluya ka ke pasia ko isi farsanga pe ko ri mangai ka ngakalai pe ko ai ava ia so a ko fa ka longa le o aso uma ai le ngau o le sia mo kwane lo afai ka kuspai aso so fa me sengo ka wale lo se me ke le fia fa ka wale lo se me ai ka o mar pi kasi pi ro pi ko ro so kwa mangi ngorva ai ka o me fa le tu fe for me ko fe me ele la kala kai se sine atu on menga ole atina ino le ola fale nganga ia la talata tangata le atu ole sa ili le atu fai mai e tasir me o te ole tua ia Jehova ole me foi o sa ili atu ia o nofo i le falo Jehova ma o sa ili lo na manu ke ole si mele le ngo mai tangata manu le atu mai sa ili le atu
e ngofo le sia la mafofau le li la concentrate for le la pay attention la o longa mafofau la focus ile atua so le onga kingo le sa fa ngofo a longa mafofau lo ka ange dungo le langi ma ngofo ali ole atua. Praise the Lord. O le ora sa ili ai tasile me ye mamala mai tangata o falo le atua ngai lo me fole le tere tangata o falo le atua ko umai foto wai lo ko ma ni so le sime wai lo ko ma ni so le sime. La alu lo ko le sia na alu le text res la alu le vi inga la faile ala e kala ngores ke lo le meta hu na ilu mo le tua e saulo tanga tal falo le tua lo no winga lo sau sa ili hallelujah e fo yaku wa ke al mafkianga ne saya. Praise God. Amu ia ka vika e longa ia le nga o tanga tala le nga ia ku sia le vele fai mai e fa pe ona nau o le kia o le manu lea fa mai fa pe ona nau o le aila vai tafe has the dia o le mangu lea o le dia fa mai nau vai tafe fa mai fa pe ona nau o le aila vai tafe e fa pe lo nau ye yova le saul salamo e fa suma le lu o le fa upo fa salamo lea o fa matala mai le fa salamo le utu sia salamo fa lua le tu ai nga loto la ai o le loto mo ko nga lala wa ngau le tu ke lo ka mo ko inga la fi nga pai mai ko kiva ai nga mo ko vai cafe pungouro e lalo ingo o mo ko fi ingua fa pena fa matala ino salamole o le fa matalanga volele o mo tua i le loto mo ko ngau ai le tu yo ai o ngau se me mo ko aku uma ai fa kingo me na ngau ia a fola ngau kanga kai le tua ku uma me fai do kwa me ko nganga o ke ku workero me usa Praise the Lord. Hallelujah. Mai le tu wai fa pe ona nau o le aila vai tafelanga o mangulo le aila o fia ingo. Kulia ele kulia la ele mangulo le me to aile vai. Ai kulia le mangulo le me mo le stream mo le ala vai. La cafe mai. Ai waku kalia ku fole le longa fia ingo. Fa pe ngarga ka ngau mangui o le atua. Praise the Lord. Ele alu se vai to ai. E alu le me cafe mai le vai. Langa fa mo yanga le to le vai tafe. Fa me fai polu o fia inu lo o nganga ile atua amo ia stangata fia inu le atua fa fenga develop le maftanga la talata le fia inu lo o nganga ile atua hallelujah o le atua soifua o afe e o te alu o tuai ia ilo ai ya lu mo le atua vai ngau ko ingo ngi ka malo ai hata tola o kesha so stangata nau e fa malie o ele atua so stangata yelo loto e fia inu le atua e fa malie o ele atua amen salam bono sumar tolu ya fai mo le valu fai tau lo fane ale la fa umak tanielu ono fai psefuru o fa pe mai Ua loa tani elu o tusi al tusi. O na alu o tuaile o ie lona fale. Ua avanoa fa malama o lona potu. E fa sanga Yerusalema. Ua tai foi fa tolu iaso. O na to tuli o ie iona tuli vai. Mata talo ma fa aftai lumo o lona atua. Fa peo na masene o ie. Fa pe feo nati na elma aftanga tangata ia la talata maleli. O le olanga ta talo. O tani elu. E foi fa tolu liaso. Tai ao auli afiafi. Ele o fai lo mai portai ao pole o uli ai foi fatolu kakanga file fica haleluya ele lo portai ao le uli le fiaf amu ista ngata foi fatolu mai lumo no fali o le tua amen fa malo si foi le montato la ingo le tua au que fa para pane lo langa talo a fai te fiata la no tangata e fiata la no foi le tua e tu le atina ino le langa o le maftanga la talata ma le tua le yeltas facilitalia e fa pe feo na ti na ke usano le maftanga la talata le mleri tasina le me tu li vai tatalo ile tua o le stangata umar masinga ko le mos ka kalo foi Diska ka fko a mo sang ka kalo pe mo sang kup pe e fuang ka kalo pe ma fie me de ako ai ale lo se kupe ure fie ka kalo
Pe se kupe, pe le se kupe. E fia karango hane atua ia oi. Say amen. Vanga ia yor me lea. O le oranga tatala. O le atina ino o le mafutanga la tala. Tō anga tala noa i le atua. Tō anga tala noa, tatalo i le ati. Praise the Lord. Sapakuka e tolu fai su fitu suiva. Sapakuka e tolu. Su fitu anga suiva fai mai. E ui lava ina le funga mai le mati. E le ai foi ni fua i vine. E i uvale le fua le olive. E le tupu mai foi ni mea ai i le whanua. E wha umatia le la fuma mo i lotoa. E le ai foi ni povi le fale povi. O le fai upu su fitu. Alleluia. O lo wha i loa mai ai o wha fita auri ma mea tutupu savalinga. Te loa o ke usiano. O mea tutupu lau savalinga. E le avea na ma mea e wha amuta ai le ola ati na e o le maftanga tangata ma le atua. Ai whai tau nei tala lea le perfecta. O wha umatia fu o le vine, malili fu o le olive, le aini povi fa le povi, halleluja, le funga mai le mati o le aima se mea o wha umatia uma mea uma le whanua. Ai o lana tau tinonga le whai mai whai suma le walu. Ai pe ta iau o le almetu o te oli pea. O te oli lava ia Iova, o te fia lava i le atua lo whaola tanga. Fai mai suma le iwa, o Iova le ali, o lo ma losi ia, na te whaio o vai e pei o vai o le eila. Vai o le eila mo e tali le vai tafe te me fia inu ai. O le ata o le tangata nau i le atua. Le sika ngaka e fia mafuta i le atua. A le aunga kai. Praise the Lord. Kalesia Yesu. Lau whaola ina po tangata keusiano. Lau whatutua. O le atina ina ia lata lu maftanga mreli. Halleluja. O loto anga. E mafuta i mea i o tatu tana noa. Praise the Lord. Kasi le mea atina e lu maftanga o lo oli. E tangata oli lalu i fonu nei whanu. Amen. Oli. Oli a sauma. Oli i le ali i. O le fia, maanga ia si pesenga ape pesenga kakakawa e aku ngotoli. Oli i le ali i. Nga lako fale. Ingo o marki. Ako vai. Le ongi loko le furua ipu. Kua umange yanga oli i. Te lor tangata i la maftanga la talata mele tu. Hati na e whapena. Ia tanga le oli lo lotu. Praise the Lord. Smile ya so uma. Mai pese le o ngā sata mai tia soi masanga pese le mea tisme mai. Ia Yesu lova a o te ata i le a wha. Ha, e whai mwhaka i ka. Ha. Ai o mai lo a whale aka lo. Popula mai mo kua pei o le ruko fe ai fōringa. Ai. Ole me silon ta oli. Oli pe le fua mai le vinge. Pe sua e morko nga kamako. Pe nga uia la ua kukupe. Pe nga uia la manga. O ang fa fika ure kukupu. Halleluja. Pe kipiro mori. Ke lo alfa na ure tu ale kipio mori. Ele kipia paipa. O le uringo fa matalang o ame tu tupul fa fita hauni o rolanga fa mai tau tinonga al perfecta pe ta ia o te oli pe fua le vinge pe ko uru fua le olive pe lengi povi fa le povi oli ia ire ali amen pe ese kupe pe kele me fa ia ngu pe kele me fa ia le loku po a ko nga me fa oli ia ire ali. Wa ko inga me kukupu saure maliu saure sa fai saure me longo mai le me ka kangi ke fonga le ala uso le pese o teo la fia. E sa o engi me ka kango. Ta lo folo cha o mai fai ai sa olele. Oli le olo malo si le. Amen. Wa fa fonga le tala fai pusuma le fai mai. O Iova le ali o lo malosi. O lo malosi na te whai o vai pe o vai o aila. Pe le ese fu o vinge. Pe o umar fuaka. Wa isa inga vako e o umar fuaka. Sa foi for fuaka e mau ka come ai. Le ingi fai.
uma ore ai mase mea. Ala ke pesea ua tātou o la fia fia. Ma ai o no manui o. Whaatanga le fia fia lo roto. O le au ngana o le upo o le atua. Wha ma whana ina ai o e peke fo ia kupe wa e koe ke whaasanga e whaafika auni o le ola. Hallelujah. O le loko ele o se mea o poko poko ima ma karakarango ingo mai whale ia o la kanga kai e mea nai o la ima soi fua. Le ai e suia ai o tātou rangona e wha ma whana ina i tātou. Amene e wha pe whelo nā tina e le mere tau te au tū le whea whinnei. Hallelujah. Kasi lea mea whaatanga le ori lo loto. Ke lo le ori vai la aunga. Siri aku lo le vai kale ma le penkolo ma le penkila ma le. Hallelujah. Siri aku ai fuala auna lo oni. Fai mai le poto Solomona lan fatau to sufiti fai palusu ma le lua. Fai mai o le loto fia e avea o le vai la aunga. Ke lo mo le vai la au le kai pe le kui fo le. Fua ku loka haka o maurunga suka e kuai fuala au e vaver kui. Ne mamala mai ka ko mai suka ki kui mangava. Kui suka. E mawalunga no suka e vaver kui. Nanga ya, e vavele andu o vai na aunga. Ngai lo le fuala au pe ai. O le o loto fia la. O le vai na au. Nga wha pasi mai ai ko kongu whalonga kunga pe e malolo inga ko kingo wha. Ma uma meo. Ai alok whangon o whanong ko kau reo kwa i ma mafa mea umaya. Mera ngā, kele mai suka ma, kele koko mawalunga ma, kele le stroke. Stroke oi ka ngaka. Pressure, stress. Hallelujah. Wa me mea iei ka ngaka, wa me mea. Wa me mea iei. Wa whale kongo i kongo, whale kongo i system. Ke eu suka ere suka. Hallelujah. Ke wo ai pe ako lima pe se me le fifi ai fode. Ma fua mai fea. Wa kele le pressure ai ori olingi. Ha so. Ke fai ako e makua ai, ha? Pe ka kala kualau ako ko e lima ka ala ke ori only. Amen. Ya. Filipe tolu fai po fitu sul lima. O le kolose mata po tolu fai mo mo le lua. Amen. Le lau fai kau inga kuanga i kusi e lua. Ai kusi folaro Filipe tolu fai po fitu nga suma lima. Ia kasi nga me fa popo ka fai kau nga kusi. Le lau fai kau kuia nga i kusi e popo. Kolose. Ia kolose mata po tolu. O le fai po mo le lua. Hallelujah. E fa pe feo na tina al ke usano maftanga la talata mleli. Fa mai fo mo kolose tolu le nei a fai o to fa tuina o to fa tasi mo keriso. Ia o to sa ili i mea oilunga. O ye keriso. O lo ti ele tu tamata o le tua. Fa po lua. Ia o to loto lava i mea nunga. A ele o mea la langi. Si? Fa fe na tina al maftanga la talata mleli tu. O le ye o tatu loto tau te loto i mea tau le langi. Praise the Lord. Famai a fai fatuina tatou fatasi mo ke riso ia tatou sa ili loi me lunga me la ia ke riso la te le tu tamtau le tu fai mai lo mar fai upo lua fai mai ia o tou loto lava i mea i fea ila lo po lunga o lunga loto me lunga e mawali oli mawali fia mawali file mu rei sei kai mawali me ka lunga ai a loto tangata la lang ia ngal ma fakia. O le se va venga makua. Kero menga o ke ofo ke le mai e mai. Ka ke fesili ako so le oisi mai so le se furu ka usanga o ke makua ia va con so pe wa maku. Ke le mo le tele o mea e no forma fo tanta va venga makua. Sei me? Mena le fai mai e fa pe fe ona tina. Developing intimacy with God. O le atina ina o le maftanga lea. O le loto mea ilunga. E le se fa pe fia a ki nga e mea ia maua maftanga la talata ai loko mea i lalo. E loko mea fa laulangi. E fia alu o kulea mea, e fia rua kulea mea, e le ai ma se mafau mea kau de langi nga o mea kau laulangi. O la fa felanga laka i lea tua natanga. Pea fa pe uma le vai asonga o mea kau fa laulangi le loto iai.
O le atina ina le maftanga la talata te lo le simea le ina ta ua me le te whasoai. O le maua e lo file mu. Hallelujah. Maua e lo file. Me foi le tate mata tuai i ne foi le to tele o nei tangata. O tangata umo Samoa. Tangata uma e hor farsa. Al fa nonoanga. Te lo tangata le mamalama. Praise the Lord. E vivi i le atua. E tatalo i le atua. E foa i le atua. E ofo te tele i le atua. Ai o i taula haitu. E kusi. E ile si mainga au mai. Fai mai ngā whaile kusi vili. Kia pengo whamkala mua. Mo for kaula asea ma. Whaka kia kusi pai e whailanga vili. Ma whaisili kusi pai e whasingo mani mene kupun mai whasin. Kia whai mai ngā pau na ro kusi pai e. Mau ro markati. Kusa o pau na ro kusi pai e o mau e ro kani. Mane me foa. Ai kau mai fo. E ave fo i disi kaula hai. O le leanga i o le mele o le mafofau o le tangata fo le fōringa. Te loa sa o le tala tuspa ia e whano tangata pe le se malama. Hallelujah. Whapewhela nā tina el maftanga ia lata tātou mane tua. Loto i mea lunga. Kasi le mea whapopo i kako mau. Ia loto i mea oilunga. Hallelujah. Ai le o mea oile lalo lang. O ame i lalo lang. Ia nga o misa. Whewai inga. Whaolesi la valesi. Hallelujah. Wa ko ngarua ngā ki ngā e inga e aku whai kai korua e ki ai kai korua nge. Praise the Lord. Whai e lesi kala o lesi. Mui e lesi lesi. O mea umanga o mea whalaro langi. A e tau te lotolo i me lunga. O lo walofa tangata o tawhatafa. Ta lofa tawhatafa mai whai. O kia lofa ia o ongo Yesu. O mea whaarunganga, o mea ngā whaarunga, whaalelangi. O lau alofa tangata ne o tawhatafa. O lau alofa, lesi me whaalelangi. O lau alofa tangata ita ia oi. Whanau kope i whiu, ai whai pēr langa o whina ngalo lea tua. Hallelujah. Whai mai, ia o tau loto lava i meru ngā, ai le o mea oi le lalo langi. O kale mangingo le mea ngei. Saura whai po kore whai mai, a wā ua oti o tau, ua lino whai lo o tau ola whaatase ma ke riso, le atua. Amen. O le nei, ia o tau whase o tia le ngā fia kukakua ongal kahau. Ia o tau whase o tia o tau tu tino oile lalo langi. O ai ku kingo ka mfasio kilanga ele mafaina mawar maftanga la talata ele mafaina ti na ele maftanga tangata ia la talata le atua. Pe a fai ele fai mele mua eloto me la langi ele loto me le langi. So ele ila se maftanga la talata tangata mele tu mawa ele mawale upule ole intimacy. Intimacy. O lana winga fam talanga. O makwa ka falongo inga le atua le tono tai. Te whalonga ina le maftanga la talata. Whape whea natina, o loto i mea whale langi. Hallelujah. Peila o mea ia. O le se tangata. E le ma whainga ia maua le maftanga lea. Pea whai ola i mea ia. Mena le whai meila apostole le kane sile. Fasioti. Longa winga fasioti ave ese. Awa koe whaia. Pea ola whatusa whatu tai au. A wako whai mai. Wa ke le whale o kongo oi. A e le whaia mea leo. Nana mea. Kipi ese le si vai leo oi. O ngā hola i leo oi. Le alma fuanga o ta otor fo mai ave ese le vai lea. Ia sefe mai le tangata au ne ioti. Whape nana mana ongo le tua. Fasioti le tangata le i lalulangi. A e sefe leo kakuanganga. Amen. Mena le whai mai ole nei. Ia o tau fasioti o tau tu tino oi le lalulangi. O ai tu tino foi mai. O le fai taanga. O le ami o le anga. Fa mata aitu. O aso ia pe ka ulo upule makai ku pe fa ko kora ku pe e mai ka wa. Pe o kare mafau fau pe ka ku le me lu motanga. A va ile fa ngar kuspa ia ka usa mai. O fa mata aitu. O le tu ina na ule anga. Ma le mata pea. Ai sau lor mal fa punga. O le ifo i tu pua na valea. Ai sau mal fa puongo. O mea ia o me to sau le tua ie le fa alongo. A fa yala ka o mai aso ia makai ku. Ia o mai la ko sau le tua. Fa peses le ma fo fe o ka o mai la me. Ai o nga pala vale fale.
Whatalo for the trial, my fire, Fatai found tongue of Suya Taula. Amen. Praise the Lord. Tawa yo mene tatu mama lama. Ranga o telo tangata. So for atul mele le mengo va ya uielo tupu. Hallelujah. E o mailo tangata la sauni le lotu. Ene ai masese e foi. E me faina sa ula tu loula va. Ele me faina sa sisi ula e conversa. Fa maka afa apela tu tangata ula e conversa. O lan me tupu. Ele no pe fa sala. Fasala la uloku ko o kengia ko e fai kala ko e le lope sasa fai fe au sika ka ula fa penga conversa menga tate lete te te va istanga te sa ula conversa aisia e fa lo o matenga telefone a fa fita uli mele o mamla mai tangata e siri yaku nga manga ia le tua longa fane le ai le o fane le ele o fane le ka o ke o fa pe le yesiri yakunga va aile tua lo no fani mela nai e fainga tai nei lord tanga tai lata ile tua langa ile umama mai me tau no fani praise the Lord me foi ngai tele te talong au ai o mana io me ne tatu tala noi fa pe fe natina ta si le vaeng a fia lata tanga tai ile tua a olai e ye nei vaeng o me io tatu o me muni le fa mai ya fa sioti tu tino le la langi o le faita anga o le faita anga ye o mo moe le fai poipo a fa fonga mai foi langi un ngari le fai poipo sa unge longo ko kai me fa pa ia o to amen. Le si meo fai ka anga o lea. O le kere au ka. Praise the Lord. O le fai ta anga ia le winga sa o le fai ta anga. O le momoe o le tane mane ava e le I fai poipo. Amin. O le tane mane tamaitai e le fai poipo. That is what we call fai ta anga. A o le muri lua. Ua umo na hipo. Ua umo na tui le mama. Ua umo na fai tau tinonga. Ia ai to al watu fo to e fai fo this. Mena ta o muri lua. Muri kolu muri fa. Fai mai na fasioki. La le ngor tala fasioki. Au ar ko e fai ya. Salamo ni liu mai le li e mau ar ko nga mele ka karango ai. Le ma fai na o lata ile atua pe a fai o te loto lalang. Ai o te lata ile atua ina ua o wola ile upu. Hallelujah ina ua o fasioti mea ia. Praise the Lord ina ua o to anga e tatalo ina ua o to anga ile upu le atua. Ke vale ke le kai popole. Pe kuanga o maka me ke fano kwa kolo loko langa ia ile na ito tonu ya te oi. Amen. Pe vai ko le se kupe ko lima kama ke anga fano kwa ke ma fanga. God will provide. Hallelujah. He shall supply all of our needs. E sapala ia me ka ke manga oi. Ai tatu te ola le fina ngalo le atu. Avale ye ke mau le ori. Hallelujah. Ama mai ke le popole fa he ku ye ulima. Praise the Lord. Ele si mai o falongo ngile wa hudi ngile hudi o moto na ila e o tu hatu sauninga. Hallelujah. Ai mamawa mai o tu haiti a verme nga I mai ngase. Hallelujah. Fa malo lo ile mano le atu. Praise the Lord. Me foi la le ta hu er tangata ye la maftanga le talata le. Va veia ile atu. Ia fa manu ia le atu ya te o le fiafi. Anga ilo mauta mo lawa a matana tina ilo maftanga. Te lo a tina ilo maftanga la talata mo le tu ase yo ola te mita tu poto ai. Wai palasi mai famanu yanga le tu. Tau te whalongo ina o male mamalo le tu. Hallelujah. O no lo yeinta ngata e ola mata tau to e nau le tu. Tato fai al mele mai ta vita mai fai salamo. Hallelujah. Fa apei ona nau o le aila I vai tafe. Pe na le loto le nei e fia hino le tu. Hallelujah. Ia fa manu ia le tua ia te o le fiafi. Ni vo le tua ne tanto paanga. Fa mai mo mai ne fiafi lungo tanto tu lau. Praise the Lord. Hallelujah.